Dice la palabra de Dios en 2 de Corintios, dice, por lo demás, hermanos, tened gozo. Amén. ¿Cuántos están gozosos? Ihr sollt Freude haben. Wer hat Freude heute? A pesar de las circunstancias, el Señor es nuestro gozo. Obwohl wir vielleicht nuestra Probleme haben, der Herr fortaleza. ist unsere Freude. Dice la palabra de Dios, por lo demás, hermanos, tened gozo, consolaos, sed de un mismo sentir. Also, Vivid en paz y el Dios de paz y de amor estará con vosotros. Im Übrigen, Brüder und Schwestern, freut euch. Nehmt meine Worte zu Herzen und freut euch und lasst euch auf den rechten Weg bringen. Seid einer Meinung und lebt in Frieden miteinander. Dann wird Gott, der uns seine Liebe und seinen Frieden schenkt, bei euch sein. Pero aquí viene el versículo que te digo, hermano. Dice la palabra de Dios, saludaos unos a otros con un beso santo. Dann Así que dale al que está a tu lado, bueno, si es un hombre no le vas a dar un beso, dale un fuerte abrazo, pero si está una mujer, una hermana, dale un beso y dile, te doy un beso santo en el nombre del Señor. Als nächstes kommt das Vers 12, grüßt einander mit dem Friedenskuss. Also begrüßt einander mit einem Kuss oder einer Umarmung. Amén. Amen. El tema para hoy es el templo del Espíritu como comunidad. Das Thema ist heute, dass wir Tempel des Heiligen Geistes sind. El templo del Espíritu Santo de Dios como comunidad. Como Unidad. Como Also comunidad. dass wir Tempel des Heiligen Geistes als Einheit sind. Vamos a buscar nuestra Biblia en 1 de Corintios, el capítulo 3, lo que estamos viendo en esta secuencia del estudio de la carta a los Corintios. En 1 de Corintios, capítulo 3, Also 1. Korinther 3 wollen wir jetzt schauen. para ayudarte, 1 de Corintios está antes de 2 de Corintios, ¿no? 1 de Corintios, capítulo 3, 1. Korinther 3. ¿lo tenemos? Gefunden? Alce su Biblia, si usted lo tiene, diga amén, amén, amén. Si no tiene Biblia, júntese con algún cristiano que seguro trajo su Biblia. La palabra de Dios dice en 1 Corintios capítulo 3, en el verso 16, vamos a leer hasta el verso 17. Vers 16 bis 17. 1 Corintios capítulo 3, verso 16 dice, ¿no sabéis que sois templo de Dios y que el Espíritu de Dios mora en vosotros? Wisst ihr nicht, dass ihr als Gemeinde der Tempel Gottes seid und dass der Geist Gottes in euch wohnt? Si alguno destruyere el templo de Dios, Dios le destruirá a él, porque el templo de Dios, el cual sois vosotros, es santo. Wer den Tempel Gottes zugrunde richtet, wird dafür von Gott zugrunde gerichtet. Denn der Tempel Gottes ist heilig und dieser Tempel seid ihr. Amén. Que el Señor añada bendición a su palabra. Der Herr segne sein Wort. La presentación. Los domingos que hemos estado estudiando la palabra de Dios, Die letzten Sonntage haben wir gelernt, hemos estado viendo que la vida del creyente necesita tener un fundamento, dass das Leben des Gläubigen ein Fundament benötigt. que los hijos de Dios deben de tener una base sobre la cual va a crecer, Dass die Kinder Gottes eine Basis brauchen, auf der sie wachsen können. sobre una buena base es la que necesita el cristiano para desarrollar su vida espiritual. Dass der Christ auf Basis einer guten Basis sein geistiges Leben entwickeln kann. Y habíamos visto que la base del creyente y de la iglesia del Señor Jesucristo es el propio Jesús. Und dass unsere Basis der eigentliche Herr Jesus sein muss. No es tu hermano, no es tu hermana, Ist nicht dein Bruder, deine Schwester, no es el hermano John, auch nicht der Bruder John. es el Señor Jesucristo la base para crecer
como creyentes. sondern der Herr Jesus muss die Basis sein für unser geistliches Wachstum. Y habíamos visto el domingo pasado que cada uno de nosotros tiene que ver cómo va a ir edificando o cómo va a ir creciendo. Und jeder muss sich selbst darum kümmern, wie er wachsen kann. Que el crecer o el seguir avanzando depende de cada uno de nosotros. Dass dieses Wachsen von jedem von uns selbst abhängt. Que el Señor provee las herramientas para que tú crezcas. Der Herr gibt dir die Werkzeuge, damit du wachsen kannst. Y nosotros debemos de tomar esas herramientas para crecer. Und wir müssen diese Werkzeuge gut nutzen, um zu wachsen. Hay algunos que crecen, dice la palabra de Dios, con plata, con oro o con piedras preciosas. Es gibt einige, die mit Gold, Silber oder mit wertvollen Steinen wachsen. Y esos son los que se mantienen fuertes y creciendo estables en el Señor. Und die können dann stabil wachsen und die sind stark. Hay otros que no tienen como base a Jesucristo Es gibt andere, die nicht als Fundament Jesus Christus y haben aún así tratan de hacer crecer con hojas, con madera, und die als Baumaterialien irgendwie Stroh oder Holz benutzen que dice la palabra de Dios que aquella se quema. und was dann verbrennen kann. Pero la roca, la base de todo creyente debe de ser Jesús. Aber der Fels, der Fundament von jedem Gläubigen muss der Herr Jesus sein. Porque dice la palabra de Dios que pueden venir los ríos, crecer los ríos, venir las lluvias, golpear la casa, pero no se va a caer. Dann können Überschwemmungen dir nichts anhaben. Porque la base es la roca que es Jesucristo. Denn die Basis ist der Fels Jesus Christus. Y eso debemos de ver y hoy vamos a ver en la palabra de Dios que cada creyente debe de ver cómo crece o cómo se edifica. Jeder Gläubige muss sehen, wie er sich wächst. Pero también debemos de ver que no es solamente el crecimiento individual, Aber es ist nicht nur das individuelle Wachstum, sino que el crecimiento debe de ser colectivo, sondern das Wachstum muss von allen sein, zusammen. debe de ser como iglesia. So als Gemeinde wachsen. Por eso es que Pablo les dice, ¿no sabéis acaso que somos templo del Espíritu Santo de Dios? Deshalb sagt auch Paulus hier, wisst ihr nicht, dass ihr Tempel des Heiligen Geistes seid? Todos nosotros formamos el cuerpo de Cristo. Die Gemeinde formiert den Tempel von Gottes. Dile al que está a tu lado, tú formas parte del cuerpo de Cristo. Sagst du deinem Nächsten, du bist ein Teil des Tempels von Jesus Christus. Ahora vuelve y te dile, y yo también, Und dann sagt der andere, ich auch. y yo también. Primera de Corintios, capítulo 3, verso 16, dice, ¿no sabéis que sois templo del Espíritu Santo de Dios y que el Espíritu de Dios habita en vosotros? Noch einmal Vers 16. Wisst ihr nicht, dass ihr als Gemeinde der Tempel Gottes seid und dass der Geist Gottes in euch wohnt? Y es como que acaso te pregunten a ti, venga alguien y te diga, ¿no sabéis acaso, Darío, que tú eres de Venezuela? Darío lo sabe. Wie wir mit dem Bruder Dario fragen, weißt du nicht, dass du aus Venezuela stammst? Pero Pablo le hace una pregunta a los corintios como quien diga, ustedes están olvidando quiénes son. Aber er sagt das zu den Korinthern so, als ihr vergesst das ja. Ustedes deben de recordar o de saber que nosotros somos el templo del Dios vivo. Ihr dürft nicht vergessen, dass ihr der Tempel des lebendigen Gottes seid. Quizás en 1 Corintios capítulo 6 también habla de que nosotros somos templo del Espíritu Santo. Wir können auch lesen, dass wir Tempel des Heiligen Geistes sind in Korinther. Y esa es la relación individual, como les había dicho al principio. Und das ist die individuelle Feststellung, wie wir am Anfang gesagt haben. Pero el apóstol Pablo aquí en 1 Corintios capítulo 3 en el verso 16 les dice, yo quiero que ustedes recuerden, yo quiero que ustedes no ignoren que la iglesia del Señor Jesucristo es el templo del Dios vivo. Aber hier geht es vor allen Dingen darum, dass die Gemeinde, die Einheit der Gemeinde der Tempel Gottes ist. Somos el templo de Dios, Wir sind der Tempel Gottes. somos la casa de Dios. Wir sind das Haus Gottes. Todos nosotros formamos la casa de Dios. Wir alle zusammen sind das Haus Gottes. Hermano, yo quiero que entiendas hoy que la iglesia que la componemos cada uno de nosotros es la iglesia, el templo del Señor Jesús. Wir als Gemeinde sind zusammen der Tempel des Herrn Jesus. Somos el templo de Dios. Der Tempel Gottes. Dile al que está a tu lado, somos el templo de Dios. Sagst du deinem Nächsten, wir sind der Tempel Gottes. Claro que algunos ya parecemos catedral, ¿no? Einige sehen schon wie eine Kathedrale aus. Pero aún así Dios me ama y habita en mí, aleluya. Aber auch so liebt Gott euch. Y habita en ti también. Y la idea de templo
Quizás a veces nosotros nos los llevamos a la idea del espacio físico, Bei Tempel denken wir häufig nur an das Gebäude, las cuatro paredes, die Wände, las sillas, die Stühle, este micrófono, esta mesa, der Altar, la die cocina, Mikrofone, die Küche, los rounds de la escuela dominical. die Kinderräume. Pero hermanos, el templo es nosotros mismos. Aber der Tempel sind wir selbst. Cada uno de nosotros forma el templo del Señor Jesucristo. Jeder einzelne von uns ist der Tempel Jesus Christus. Y la idea que nos da el apóstol Pablo es que nos quitemos esa idea individualista, Und wir müssen uns von dieser Idee des Individualisten wegkommen. de que yo solo soy el templo de Dios, Nur ich allein bin der Tempel Gottes. de que porque yo voy a la iglesia y hago discipulado, yo solito soy el templo de Dios. Weil ich in die Gemeinde gehe und irgendwelche Kurse mache, bin ich der Tempel Gottes. Y eso es bien, no es que es malo, Es ist nicht schlecht, was pero zu tun. debemos de saber valorar al otro, a tu hermano, por el cual también murió Jesucristo. Aber du musst auch deinen Bruder wertschätzen, dass er auch ein Tempel Gottes ist. Que ese hermano y esa hermana con sus defectos, con sus virtudes, también el Espíritu Santo de Dios está morando en él. Dass dein Bruder, deine Schwester mit seinen Fehlern und seinen positiven Eigenschaften auch ein Tempel Gottes ist. El templo de Dios somos nosotros, Der Tempel Gottes sind wir, no el edificio. nicht das Haus. Esto nos aloja y bendito sea el Señor que podemos aquí estar. Es ist schön, dass wir hier immer zu Gast sein dürfen. Pero a veces nos confundimos diciendo a la iglesia, el templo, Aber manchmal sagen wir zu dem Haus, zum Gebäude, die cuando Kirche, debemos de entender que nosotros somos el templo y la iglesia del Señor. sondern wir sind der Tempel Gottes. En alemán por eso dice el espacio físico, las cuatro paredes es la Kirche. Pero la comunidad, nosotros, ellos le llaman la Gemeinde. Ja. Bueno, ya se los traduje, gloria a Dios. Also im Deutschen vielleicht eher, dass wir sagen, die Pero Kirche ist hacen das esas Gebäude dos und die Gemeinde, diferencias. die Leute. Bien claras para discernir y para que nosotros entendamos que una cosa es las cuatro paredes Aber wir müssen das gut auseinanderhalten, eben das Gebäude, die vier Wände Pero otra, oder wir selber eben. pero otra cosa somos nosotros, la comunidad que formamos la iglesia del Señor Jesucristo. Wir als Gemeinschaft des Herrn Jesus Christus. Y antes en el Antiguo Testamento decía que el Señor habitaba en el tabernáculo Im Alten Testament können wir lesen, dass der Herr in Tempeln wohnte. y dice que la gloria del Señor descendía en forma de nube, en forma de fuego. Und die Herrlichkeit Gottes kam runter als Wolke, als Feuer. Y luego le hicieron un gran templo, Salomón hizo un gran templo donde se manifestaba la gloria de Dios. Und Salomon hat einen riesigen Tempel erstellt, wo die Herrlichkeit Gottes auch kam. Pero hermano, y aleluya, bendito sea el nombre del Señor. Hoy el Señor con su gloria está en cada uno de nosotros. Aber der Herr in seiner Herrlichkeit ist in Y Él jedem se quiere Einzelnen von uns. manifestar y Él se quiere expresar en cada uno de nosotros. Und er möchte sich von jedem Einzelnen von uns ausdrücken. Él habita en cada uno de nosotros que hemos sido lavados por la sangre del Cordero. Er lebt in jedem Einzelnen von uns, die wir gewaschen sind durch das Blut des Lammes. Por cada uno que hemos decidido de creer que Jesucristo es el Señor. Für jeden, die wir entschieden haben zu glauben, dass der Herr Jesus unser Herr ist. Y Él ha venido a ser morada en cada uno de nosotros. Und er ist gekommen, um uns zu wohnen. Debemos de saber valorar a cada uno de tus hermanos. Wir müssen jeden einzelnen unserer Brüder und Schwestern wertschätzen, Que por ese también murió Jesús. dass auch für diesen Bruder, diese Schwester der Herr Jesus gestorben ist. Dale un codazo al que está a tu lado y dile, por Él, por ti murió Jesús. Sag zu deinem Nächsten, für dich ist Jesus auch gestorben, Aunque no lo creas, dile. auch wenn du es nicht glaubst. Tu cuerpo es templo del Espíritu Santo. Dein Körper ist Tempel des Heiligen Geistes. Quítate esa idea de que eres tú el llanero solitario, que solamente tú tienes el Espíritu Santo. Nimm diese Idee von dir weg, dass nur du allein Tempel des Heiligen Geistes bist. Nosotros somos el templo de Dios. Wir alle sind Tempel Gottes. La iglesia no es un conjunto de individualidades, Die Gemeinde ist nicht eine Gemeinschaft nur von Individualisten. es la comunión de individuos. Es geht hier um die Gemeinschaft. Del ecuatoriano,
del colombiano, Äquatorianer, Kolumbianer, del alemán, Deutsche, del moreno, von Dunkelhäutigen, del gordo, von Dicken, del flaco, von Dünnen, de los guapos como yo, von den Hübschen. de los guapos como tú entonces, ok. Tú eres templo del Señor. Du bist Tempel Gottes. Jesucristo no murió en vano por ti, Jesus Christus ist nicht umsonst gekommen, porque cada uno de nosotros formamos la iglesia. denn jeder von uns gehört zur Gemeinde. Debemos de saberla valorar, Wir müssen sie wertschätzen. debemos de saberla cuidar, Wir müssen es wissen. debemos de saber la joya preciosa por la cual Jesucristo pagó con su sangre. Wir müssen sehen, durch welche wertvolle Dinge der Herr Jesus Christus sein Blut hergegeben hat. Y ahí viene, ¿qué estamos haciendo cada uno de nosotros por cuidar la iglesia? Und was machen wir jeder Einzelne, um auf die Gemeinde aufzupassen? ¿Qué estamos haciendo cada uno de nosotros por mejorar la iglesia del Señor Jesús? Was tun wir dafür, dass es der Gemeinde besser geht oder damit sie weiterkommt? ¿Qué estamos haciendo para que la iglesia del Señor Jesucristo crezca? Was machen wir dafür, dass die Gemeinde wächst? ¿Qué estás haciendo tú? ¿Qué estoy haciendo yo para fortalecerla? ¿Para qué? Fortalecerla. Was machen wir, um die Gemeinde zu stärken? ¿Qué estás haciendo tú y qué estoy haciendo yo para limpiar la iglesia del pecado? Was machen wir, um die Gemeinde zu reinigen von der Sünde? ¿Qué estamos haciendo? Was tun wir? Alza tu mano y di, ¿qué estoy haciendo, Señor? Heb deine Hand und sag, was tue ich, Herr, Para que la iglesia del Señor avance. damit die Gemeinde Gottes weiterkommt? Porque a veces no, si yo puedo adorar solo. Ich kann ja allein beten, sagst du dich vielleicht manchmal. Yo me encierro en mi cuarto y me arrodillo y aleluya. Ich schließe mich ein in meinem Zimmer und ich bete und alles ist gut. Pero déjame decirte que cuando el Señor Jesús se refiere a su iglesia, Aber wenn der Herr Jesus sich auf seine Gemeinde bezieht, se está refiriendo a todos nosotros que hemos sido redimidos por la sangre del Cordero. dann meint er alle, die er freigekauft hat durch das Blut des Lammes. Que necesitamos comunión íntima con el Señor, amén. Wir brauchen individuelle, intime Beziehung zum Herrn. Pero hermanos, la palabra de Dios dice que donde hay 2 o 3 reunidos en su nombre, Él está en medio. Aber das Wort Gottes sagt auch, wo 2 oder mehr in seinem Namen versammelt sind, dort wird er sein. La palabra de Dios dice que las puertas del Hades no prevalecerán contra la iglesia. Das Wort Gottes sagt auch, dass die Tore der Hölle gegen die Gemeinde keine Chance haben. La palabra de Dios dice que Él habita en medio de la alabanza solamente de Miguel. Pueblo de Dios. Und er sagt auch, er lebt in der Lobpreis seiner Gemeinde, nicht jedes Individualisten. Hermanos, hay un potencial cuando la iglesia del Señor Jesucristo está unida. Es gibt ein großes Potenzial, wenn die Gemeinde Gemeinschaft hat. Hay un potencial cuando la iglesia del Señor Jesucristo está junta y unánime. Wenn die einer Meinung sind, die Gemeinde, hat sie ein großes Potenzial. Mira, dice la palabra de Dios en Hechos, capítulo 2. Dice la palabra de Dios que la iglesia estaba junta Im Apostelgeschichte 2 können wir lesen, dass die Gemeinde zusammen war y estaba unánime. und sie war einer Meinung. Y el Señor añadía cada día los que debían de ser salvos. Und der Herr hat jeden Tag die hinzugefügt, die errettet werden sollten. Cuando la iglesia del Señor trabaja unida hay bendición. Wenn die Gemeinde Gottes zusammenarbeitet, dann gibt es Segnung. Cuando la iglesia del Señor Jesucristo deja a un lado los egoísmos, Wenn die Gemeinde Gottes den Egoismus zurücklässt, el Señor envía bendición. dann schickt der Herr Segnung. Por eso, y a veces nos gusta cantar, ¿no? Manchmal gefällt es uns zu singen. Ay, este corito, ¿cómo es que dice? Cuando el pueblo del Señor alaba a Dios, suceden cosas. Ayúdenme, pues. Wenn die Gemeinde Gottes den Herrn preist, dann Hermano, passieren ¿alguien que le wunderbare gustó? Dinge. Anóteme. Pero nos olvidamos, y mira que es bíblico. Hay una historia en Segunda de Crónicas que habla del rey Josafat.
Es gibt eine Geschichte im Alten Testament über den König Josaphat. Dice que 3 reyes venían contra el pueblo de Israel, 3 Könige gegen Israel poderosísimos. und sie hatten viel Macht. 3 reyes con todos sus ejércitos contra el pueblo de Israel. 3 Könige mit all ihren Heeren. Josafat dice, no, reúnase toda la congregación. Aber der Josaphat hat gesagt, kommt alle zusammen. Dice que llamó a todo el pueblo Er hat das ganze Volk Israel zusammengerufen. y vamos a adorar y vamos a bendecir el nombre del Señor. Und wir werden den Herrn anbeten und ihn segnen. Y todo el pueblo juntos y unánimes dice que estaban alabando y glorificando el nombre del Señor. Und das ganze Volk hat gemeinsam den Herrn gepriesen. Y de ahí viene el corito. Y dice que cuando venían los 3 ejércitos contra el pueblo de Israel, Und als dann die 3 Heere gegen Israel kamen y mientras el pueblo de Israel estaba cantando y estaban juntos adorando a Dios, und während das Volk Israel noch den Herrn gepriesen hat, el Señor los confundió y se mataron entre ellos. und dann haben diese anderen Heere sich selbst gegenseitig getötet. Porque cuando el pueblo del Señor está unido, ahí envía Jehová bendición y vida eterna. Denn wenn es Gemeinschaft in der Gemeinde gibt, No dann te schickt der olvides Herr darle valor a la Segnung. iglesia del Señor Jesucristo. Dios te puso aquí por algo. Der Herr hat dich hier nicht umsonst hergeschickt. Dice la palabra de Dios en Hechos de los Apóstoles que lo cogieron preso al apóstol Pedro. Y estaba preso ahí Pedro. Der Petrus war gemäß Apostelgeschichte gefangen ¿Y qué hizo la iglesia? Dice que toda la iglesia se puso a orar. und die ganze Gemeinde hat gebetet. La iglesia orando, Die Gemeinde hat gebetet. clamando al Señor. Sie haben zum Herrn geschrien. ¿Y qué hizo con Pedro? Und was ist mit Petrus passiert? Salió de la cárcel. Er ist rausgekommen aus der Gefängnis. Hermanos, no te olvides que hay poder cuando la iglesia del Señor Jesucristo está unida. Es gibt Macht, wenn die Gemeinde Gottes Gemeinschaft hat. ¿O acaso no sabéis que somos templo del Señor Oder wisst ihr nicht, dass wir Tempel Gottes sind y que el Espíritu de Dios está morando en cada uno de nosotros? und dass der Heilige Geist in jedem von uns wohnt? Aleluya. No sé si tú te alegras cuando vienes acá. Ich weiß nicht, ob du dich freust, wenn du hierher kommst. Dile al que está a tu lado, no sé tú, pero yo sí. Sagst du deinem Nächsten, ich weiß nicht du, aber ich freue mich. El rey David decía en el Salmo, yo me alegré con los que me decían, a la casa del Señor iremos. Der König David hat im Psalm gesagt, ich freue mich, dass ich zum Haus des Herrn gehen darf. Y me alegré cuando mis pies estaban dentro de tus puertas. Und ich habe mich gefreut, als meine Füße in deinem Tempel waren. Y me gocé cuando vi a toda la tribu y el pueblo de Judá y de todo el pueblo de Israel. Und ich habe mich gefreut, wenn ich da das ganze Volk gesehen habe. Y dice que él preparó tronos Und er hat dort Throne gemacht, para que nosotros juzgáramos damit wir den Herrn dort suchen können, y fuéramos príncipes y señores. damit wir Prinzen dort sein. Cuando el pueblo del Señor alaba a Dios. Cuando Wenn el pueblo del Señor está juntos. das Volk Gottes Gemeinschaft hat und gemeinsam den Herrn preist, Hay un fluir en la adoración. dann fließt die Anbetung. Tú sirves con más ganas. Dann dienst du mit mehr Lust. Tu mente, tu capacidad de recibir la palabra de Dios va a ser abierta. Deine Gedanken sind dann offener, um die Worte Gottes zu empfangen. Tu corazón va a estar más dispuesto a recibir la bendición de Dios. Auch dein Herz wird offen sein, um die Segnung Gottes zu empfangen. Somos el templo de Dios. Wir sind Tempel Gottes. Valora a tu hermano. Wertschätze deinen Bruder und deine Schwester. Valora el cuerpo de Cristo. Wertschätze den Körper von Jesus Christus. Por eso es que el apóstol Juan decía, ¿cómo es que dices tú que amas a Dios, al cual no ves? So wie Johannes sagt, was sagst du, wie kannst du sagen, dass du Gott liebst, den du gar nicht siehst? Y no lo amas a Darío, tu hermano, al cual ves. Und du liebst nicht deinen Bruder Dario, den du siehst. Es una incongruencia. Das passt nicht zusammen. Por eso nos van a conocer. Deshalb werden sie uns kennen. Por el amor te amo, Darío, que nos tengamos los unos a los otros. Für die Liebe, die wir untereinander haben. Aleluya.
Hay que saber entender más y más lo que significa ese pasaje de la Biblia cuando dice, ¿o acaso ignoras de que todos nosotros somos el templo de Dios? Wir müssen immer verstehen, was es denn bedeutet, wenn hier gesagt wird, oh, vergesst nicht, dass ihr Tempel des Heiligen Geistes seid. Ama a tu hermano, Liebe deinen Nächsten, deinen valora Bruder a und tu Schwester. hermano. Wertschätze ihn. La iglesia no es un individuo, solo tú. Die Kirche ist nicht oder die Gemeinde ist nicht ein Individuum. La iglesia somos todos nosotros, Die Gemeinde sind wir alle zusammen. todos los que tenemos a Cristo como Señor y Salvador. Wir alle, die wir den Herrn Jesus als unseren Retter angenommen haben. Aleluya. Hay promesas. Es gibt Verheißungen. Hay promesas cuando el pueblo del Señor está junto. Es gibt Verheißungen, wenn das Volk Gottes zusammen ist. Mira, el reino de las tinieblas, Das Königreich der Schatten lo que más quiere es destruir a la iglesia del Señor. möchte die Gemeinde Gottes zerstören. Pero dice la palabra de Dios, hay una promesa del parte del Señor Jesús mismo, Aber es gibt eine Verheißung vom Herrn Jesus selbst, que las puertas del Hades no van a prevalecer contra la iglesia. dass die Tore der Hölle nicht gegen die Gemeinde ankommen können. Aunque se levante demonio, Auch wenn Dämonen aufstehen, aunque se levante el propio Satanás, auch wenn der Satan selber aufsteht, aunque venga con todos sus ejércitos, auch wenn er mit all seinen Heerscharen kommt. no va a prevalecer contra la iglesia del Señor. Er wird es nicht aushalten gegen No die la va Gemeinde a poder Gottes. destruir. Er wird sie nicht zerstören können. El Señor guarda su iglesia. Der Herr passt auf seine Gemeinde auf. Pero por eso nosotros debemos de estar todos unidos. Deshalb müssen wir aber alle Gemeinschaft haben. Mira, si el diablo a uno a veces lo debilita, Der Teufel kann dich schwächen. por eso nos necesitamos los unos a los otros. Deshalb brauchen wir uns gegenseitig. Por eso es que cuando tú vienes a orar un jueves, Deshalb, wenn du am Donnerstag zum Beten por kommst, eso es que cuando tú te reúnes en tu grupo de oración, wenn du betest in deinem por eso es que cuando Gebetskreis, estamos aquí, wenn wir hier sind, el enemigo sufre, dann leidet der el Feind, enemigo tiene que, mira, él está derrotado. dann ist er zerstört. Y más aún cuando la iglesia del Señor Jesucristo está unida. Und ganz besonders, wenn die Gemeinde Gottes Gemeinschaft hat. Hay poder en Jesús. Dann gibt es Hay Macht in poder en Jesus, su pueblo. Macht in seiner Hay Gemeinde, poder en sus hijos. Macht in seinen Tenemos Kindern. toda la autoridad delegada por Jesús. Wir haben all die Autorität von Jesus. Aleluya. Bueno, esta es la introducción. Ahora sí vamos a... Das war nur die Einleitung. Pero habían promesas, como le digo, cuando la iglesia del Señor está junta. Aber es gibt eine Verheißung, wenn die Gemeinde Gottes Él Gemeinschaft habita hat. en medio de la alabanza y Er la unión lebt- de su pueblo. Er lebt im Lobpreis seiner Gemeinde. Mira cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos y en armonía. Wie wir auch in den Psalmen lesen können, wie wunderbar ist, wenn die Gemeinde Gemeinschaft hat und Harmonie hat. Porque ahí envía Jehová bendición y vida Denn eterna. dort schickt der Herr die Segnung. En los próximos encuentros que vamos a tener y los grupos de oración también lo vamos a tratar, hay algo que se llama la guerra espiritual. In Zukunft wollen wir auch behandeln, der Krieg, der geistliche Krieg oder Y der miras- spirituelle Krieg. Dice la palabra de Dios que nosotros no tenemos lucha contra carne ni contra sangre, Das Wort Gottes sagt, dass wir auch keinen Kampf haben gegen Fleisch und gegen Blut, sino contra principados, potestades, huestes de maldad de las regiones celestes. sondern gegen geistliche Kräfte. Y dice que el diablo vino a matar, a robar y a destruir todo lo que es de Dios. Und der Gegner will alles zerstören, alles töten, was von Gott ist. Y nos quiere destruir a nosotros. Und will uns zerstören. Y quiere destruir a su iglesia. Und will die Gemeinde zerstören. Entonces a nosotros, si el enemigo mismo, dice la palabra de Dios, que el enemigo está bien organizadito. Der Gegner ist gut organisiert. Su papá el diablo, Der Vater der Teufel, sus príncipes, seine Prinzen, sus potestades, seine Mächte, sus ángeles y demonios, seine negativen Engel, sus huestes de maldad. seine Dämonen. Entonces, ¿cuánto más nosotros, el cuerpo del Señor Jesucristo, debe de permanecer unido para poder derrotar a todo esto? Deshalb ist es wichtig, dass wir organisiert und Gemeinschaft haben, damit wir dagegen ankommen. A estos vándalos. Dice la palabra de Dios,
Mira, hermano, dice la palabra de Dios, no lo busques, pero en Levítico dice la palabra de Dios. ¿Cómo 5 van a poder derrotar a 100? Im Alten Testament können wir lesen, wie können 5 Leute 100 besiegen. Y dice la palabra de Dios, cuánto más 100 van a hacer correr o destruir a 10,000. Achso, wenn 500 besiegen können, wie viel mehr können dann 100 10.000 besiegen? Dice que cuando estaban bajo la unción del Señor, 5 hacían correr a 100. Als sie unter der Segnung Gottes waren und unter der Salbung Gottes waren, konnten 500 besiegen. Pero 100 hacían correr a 10,000. Aber 100 konnten 10.000 besiegen. Aleluya. Mira cómo es Dios el potencial cuando hay unidad. Wie viel Potenzial gibt es, wenn es Gemeinschaft gibt, Cuando estamos unidos y unánimes. wenn wir einer Meinung sind? Moisés en su cántico también decía, 1 puede ser correr a 1,000, Auch Moses hat gesagt, einer kann gegen 1000 gewinnen. 2 van a hacer correr a ¿cuántos? 2 können wie viel besiegen? Si 1 hace a 1,000, 2 a 2,000. Dann können 2 2000 besiegen. Pero la palabra de Dios dice que cuando está la unción del Señor, 1 hace correr a 1,000, 2 hacen correr a 10,000. Aleluya, bendito sea el nombre del Señor. Wenn die Si, Salbung Gottes da ist, dann kann einer 1000 besiegen und 2 können 10.000 besiegen. si no la cogiste, vente el martes. Wir werden das noch vertiefen. Pero cuando Moisés le cantaba al Señor, decía que cuánto valor hay cuando el pueblo del Señor está unido. Also der Herr hat besondere Wertschätzung dafür, wenn seine Gemeinde Gemeinschaft hat. Cuando el pueblo ora y está juntos. Wenn die Gemeinde Gemeinschaft Si en bietet. el mundo, mira, en el mundo, cuando te quieren que le ayudes, ¿no? Te ayuden en la mudanza, que le ayudes a cargar tal cosa, en la unión está, así dicen en el mundo, ¿no? In der Welt ist ja auch schon Gemeinschaft, wenn die dir helfen, wenn die Leute dir helfen sollen oder du dir jemandem helfen sollst. Pero la palabra de Dios que le leí ahorita, lo de Moisés, dice, si 1 hace huir a 1,000, los hijos de Dios cuando están juntos, el enemigo va a tener que salir a la carrera. Also wenn einer 1000 Ni besiegen por kann, más diablo que se levante, como te digo, con todo su ejército, also wenn wir Gemeinschaft haben, dann hat der Teufel überhaupt keine Chance. necesitamos estar más unidos. Wir müssen mehr Gemeinschaft haben. Vivir esa unidad en Cristo. Diese Gemeinschaft in Christus leben. Una fe, un bautismo, un Señor. Ein Glaube, eine Taufe, ein Herr. Tenemos más cosas que nos unen Wir haben mehr Dinge, die uns zusammenhalten, que las que nos separan. als die uns auseinanderbringen. Quizás no te guste el sancocho, Vielleicht gefällt dir die Suppe nicht, pero te gusta el ají de gallina. aber dir gefällt vielleicht ein anderes Gericht. Quizás el otro es negrito, Komm, es negrito. vielleicht ist jemand dunkelhäutig, La otra es blanquita. der andere ist hellhäutig. Pero todos hemos sido lavados por la sangre del Cordero, aleluya. Aber wir sind alle Y gewaschen debemos durch das valorar Blut a des tu Lammes. hermano. Und wir müssen die Brüder und Schwestern lieben. Por eso, hermano, no deje de congregarse. Also hört nicht auf, euch zu versammeln. Dios no habla una vez sí, mañana no. Una vez sí, mañana no. Gott gefällt es nicht, wenn du einmal ja, einmal nein. Dios habla todo el tiempo. Cuando la iglesia del Señor permanece unida. Der Herr möchte, dass seine Gemeinde in ihm verbleibt. Dios nos quiere bendecir, hermanos. Der Herr möchte uns segnen, Que sea un tiempo de reflexionar de que el Señor dass wir eine Zeit haben, in ihm zu meditieren. quiere bendecir a su iglesia. Er möchte uns segnen, Dejar a un lado los individualismos. den Individualismus zurücklassen, Dejar a un lado es el yo. das Ich zurücklassen. Pensar que todos somos la iglesia del Señor Jesucristo. Wir sind alle zusammen die Gemeinde Gottes. El Señor valora su iglesia. Der Herr wertschätzt seine Gemeinde. Él murió por su iglesia. Er ist für seine Gemeinde gestorben. Él murió por ti y por mí. Er ist gestorben für dich und für mich. Todos somos el templo de Dios. Wir sind alle Tempel Gottes. Y quizás tú me dices, hermano, John ya lo ha dicho 100 veces. Vielleicht sagst du, das habe ich ja schon 1000 Mal jetzt gehört. Pero mira, coge ahí
Primera de Corintios 3, 16, cuando dice todos somos el templo de Dios. Aber guck dir nochmal 1. Korinther 3,16 an, wo steht, alle zusammen sind wir Tempel Gottes. Córtalo, pégalo ahí en el baño, pégalo en el auto, pégalo en la computadora, donde estás en Facebook, ahí pégalo, Schneide es aus und klebe es überall hin, wo du es täglich sehen kannst. para que te recuerdes que somos todos el templo de Dios. Damit du jeden Tag daran denkst, dass wir gemeinsam der Tempel Gottes sind. Que ese negrito, que esa flaquita que está a tu lado, Dass die Person, die neben dir ist, que ese bonito, que esa feíta que está a tu lado, ob er hässlich oder hübsch ist, es lavada por la sangre preciosa del Cordero de Dios. ist auch gewaschen vom Blut des Lammes. Que el Señor pagó con su sangre. Der Herr hat mit seinem Blut bezahlt. Dios nos crió para tener comunión con Él. Der Herr hat uns geschaffen, damit wir Y Dios Gemeinschaft mit ihm quiere haben. que la iglesia del Señor Jesucristo tenga comunión los unos con los otros. Und er möchte auch, dass die Gemeinde untereinander Gemeinschaft hat. Acuérdate, mira, que un día vamos a estar todos los aquí presentes, con los del norte, con los del sur, con los de la China y la Conchinchina, vamos a estar todos juntos en la misma presencia de Dios. Eines Tages werden wir alle gemeinsam vom Norden, von Süden, von Osten, China und sonst was in der Gegenwart Gottes zusammen sein. Valora a tu iglesia. Wertschätze die Gemeinde. Dale importancia a la iglesia del Señor Jesucristo. Gib der Gemeinde von Jesus Christus Wichtigkeit. Satanás quiere siempre dividir a su iglesia. Der Satan möchte die Gemeinde zerteilen Y utiliza a sus demonios. und er nutzt dafür seine Dämonen. Y a veces utiliza hasta un gente de afuera y aún dentro de la iglesia mismo para dividirla. Manchmal nutzt er Leute von draußen oder auch Leute aus der Gemeinde selber dafür. Pero mira, volvamos a leer nuestra Biblia en 1 de Corintios capítulo 3, el verso 17. Aber lasst uns lesen in 1. Korinther 3,17. Si alguno, lo tienes, ¿no? Ponte bien los lentes y léelo. Setz die Brillen gut auf. Si alguno, dice la palabra de Dios, destruyera el templo de Dios, Dios lo destruirá a él. Wer den Tempel Gottes zugrunde richtet, wird dafür von Gott zugrunde gerichtet. Porque el templo de Dios, el cual sois vosotros, santo es. Aleluya. Denn der Tempel Gottes ist heilig und dieser Tempel seid ihr. Mira cuánto temblor y temor a leer esta palabra. Wie viel Angst wird dir dieses Wort bringen? De que el que destruye, aleluya, Señor, líbranos de eso. El que destruye el templo del Señor, hay un juicio sobre él. Wer den Tempel Gottes zerstört, der wird Gericht über sich haben. Todo pecado tiene su paga. Jede Sünde hat ihre Strafe. Y el Señor mira que el Señor Jesús, cuánto valora a su iglesia, Und wie sehr doch der Herr seine Gemeinde wertschätzt, que lanza tremenda palabra, dass er so ein Wort bringt. que dice que el que destruye a la iglesia del Señor Jesucristo, Wer die Gemeinde Gottes zerstört, no es que destruya aquí las cuatro paredes, es geht nicht um das Gebäude. porque hasta puede venir un terremoto, Dios no quiera, Hier kann ein Erdbeben kommen, kann passieren. pero el que destruye al cuerpo de Cristo, a nosotros, Aber wer den Körper Christus als uns zerstört, hay una condena para él. da gibt es eine Strafe. Y Dios nos libre, hermanos, Und der Herr befreit uns. de caer en aquello. Der Herr befreie uns, dafür, in sowas reinzufallen. Sabemos que el diablo lo intenta y lo quiere hacer, Der Teufel, der will das so. porque ese es su ministerio, digamos así. Das ist sein Dienst sozusagen. Porque él vino para matar, para robar y destruir. Denn er ist so gekommen, zu töten, um zu stehlen und zu zerstören. Pero lo penoso es que a veces se usa y él usa aún hermanos y a gente para destruir la obra del Señor Jesucristo. Aber er nutzt Leute, und das können auch Leute innerhalb der Gemeinde sein, um zu versuchen, seine Gemeinde und die Gemeinde Gottes zu zerstören. Con sus carnalidades, Mit der Fleischlichkeit con vielleicht, sus chismes, mit dem Tratschen, con sus mentiras, con sus engaños. mit dem Betrug, mit den Lügen. Dime, cuéntame para orar, dice. Erzähl mir davon, damit ich dafür beten kann. Y lo que quiere es causar daño, Irgendwas, was wehtut, destruir a la iglesia del Señor. die Gemeinde Gottes zu zerstören. Cuando no se sujetan,
wenn sie sich nicht an dem Herrn festmachen. Hablan mal del pastor, hablan mal de los líderes, hablan mal de los hermanos, hablan mal de todo. Die schlecht reden vom Pastor, von der Leiterschaft oder von sonst irgendjemandem. Pero quizás no han leído esto que dice la palabra de Dios. Aber vielleicht haben sie nicht richtig das Wort Gottes gelesen. Si alguno destruyere el templo del Señor, Dios lo va a destruir. Wer den Tempel Gottes zugrunde richtet, der wird dafür von Gott zugrunde gerichtet. La división, eso es de Satanás. Das ist das, was der Satan will. El Señor Jesús mismo le dijo, un reino dividido no permanece. Der Herr sagt selbst, Y Él quiere verteiltes dividir al reino de Reich Dios. wird nicht weiter bestehen. La división es de Satanás. Die Teilung ist vom Satan. Dale al que está a tu lado un codazo, despierta, diles, la división es de Satanás. Sagt zu deinem Nächsten, die Teilung ist vom Satan. Él quiere dividir y destruir. Er möchte zerteilen und zerstören. Porque a veces uno en la iglesia puede pasar que cae un hermano. In der Gemeinde kann es passieren, dass ein Bruder, eine Schwester eine Sünde begeht und dann sozusagen runterfällt, Quizás herido, dolido, vielleicht verletzt oder mit Schmerzen, con problemas. mit Problemen. ¿Qué hemos hecho por cubrir y proteger el cuerpo de Cristo? Was haben wir getan, um die Gemeinde Gottes zu schützen? Porque es fácil de pronto reírse, burlarse, cayó. Es ist einfach, sich über die Leute lustig zu machen, dass die runtergefallen sind. Y lo primero que hacen, lo publicas en Facebook, Und vielleicht sogar die Sachen lo öffentlich zu pones en machen, Twitter, lo pones en un SMS para que todos lo conozcan. vielleicht sogar per Internet öffentlich zu machen. Das ist noch Pero ¿qué schlimmer. hacemos por cuidar el cuerpo de Cristo? Aber was tun wir, um auf die Gemeinde Gottes aufzupassen? ¿Acaso fuiste a la casa de él y dijiste, hermano, quiero orar por tu vida? Bist du zu diesem Bruder gegangen und in sein Haus und hast du um ihn beten wollen? Für ihn Quiero beten quiero orar con tus hijos, quiero orar con tu esposo, con tu esposa, con tu familia. wollen? Dass du mit seiner Frau oder seinen Kindern beten wolltest auch? Y a veces de nosotros mismos sale la destrucción. Manchmal kommt die Zerstörung von uns selbst. Nosotros mismos a veces queremos dañar al cuerpo de Cristo. Manchmal wollen wir selbst die Gemeinde Gottes zerstören. Alguna vez compartí algo de José de Arimatea. Dice que José de Arimatea cogió una sábana y cubrió el cuerpo de Cristo. Ich habe einmal von Josef von Arimathea gesprochen. Ist okay? Cubrió el cuerpo de Cristo. Er hat aufgepasst auf die Gemeinde Gottes. ¿Qué hacemos nosotros por cubrir el cuerpo de Cristo? Was machen wir, um auf die Gemeinde Gottes aufzupassen? Por proteger al cuerpo de Cristo. Um die Gemeinde Gottes zu schützen. No permitamos que el enemigo quiera destruir al cuerpo del Señor Jesucristo. Wir dürfen es nicht zulassen, dass der Teufel die Gemeinde Gottes zerstören will. Fallaste, Hast du einen Fehler gemacht? caíste, Bist du runtergefallen? pero aquí estoy yo para ayudarte. Aber hier bin ich, um dir zu helfen. Aquí estoy yo para interceder por ti. Hier bin ich, um für dich zu beten. No es que vamos a consentir el pecado, Nicht so, dass wir jetzt die Sünde gutheißen wollen, sino que vamos a hacerle mención que Dios restaura. sondern wir wollen nur sagen, dass der Herr restauriert. El enemigo quiere dañar la relación aún entre hermanos, Der Herr möchte die Gemeinschaft zerstören. contra el pastor, contra los líderes, Gegen den Pastor, gegen die Leiterschaft, para que la iglesia se divida y se rompa. damit die Gemeinde zerteilt wird und zerstört wird. Eso quiere el enemigo, Das möchte der Gegner. pero yo no lo voy a permitir. Aber ich werde es nicht zulassen. Dile al que está a tu lado, yo no lo voy a permitir. Sag es zu deinem Nächsten, ich Yo no werde lo es nicht voy a zulassen. permitir. Ich werde es nicht zulassen. El pecado destruye, Die Sünde zerstört. daña, divide, los chismes, Der las Tratsch contiendas. und die Lügen, das zerstört alles. Satanás destruye también. Der Gegner zerstört. Pero la palabra de Dios dice que aquel que destruya el cuerpo del Señor, Dios lo va a destruir. Aber wir haben ja gelesen, derjenige, der die Gemeinde Gottes zugrunde richtet, den wird Gott zugrunde richten. Hay un juicio para los que quieren dividir al cuerpo del Señor y hacerle daño. Es gibt ein Gericht für diese Leute, die die Gemeinde Gottes zerstören wollen. Cosa horrenda es caer en las manos del Dios vivo. Eine schlimme Sache ist, in die Hände des lebendigen Gottes zu fallen. Alza tu mano y dile, yo no voy a ser de esos.
heb deine Yo Hand no und sag, voy a ich werde ser de nicht von esos. diesen Leuten sein, die die Gemeinde Yo Gottes con la zerstören. ayuda de mi Señor no voy a ser de esos. Mit der Hilfe Yo voy Gottes a werde ich, buscar la unidad de mi iglesia. werde ich, Yo voy a buscar el progreso de mi iglesia. werde ich für die Yo voy a Einheit und für trabajar das para que mi Wachstum iglesia sorgen. avance. Yo voy a trabajar para que mi iglesia siga llevando el mensaje de salvación a este reino perdido. dafür weiter Yo voy a arbeiten, dass seguir die Gemeinde apoyando a Gottes mis die pastores. gute Nachricht Yo voy a seguir weiterbringt. apoyando a cada líder. Aleluya. Ich werde die Gemeinde Gottes weiterbringen, positiv beeinflussen. Basta de divisiones. Ich werde nicht zulassen, dass es Teilungen gibt. Somos un solo cuerpo. Wir sind ein einziger Körper. Todos nos necesitamos. Wir brauchen es alles. Todos. Quizás uno son los ojos. Einige sind wir vielleicht Augen, Ojos verdes como los míos. grüne Augen. Cuando usaba lentes de contacto. Ahí se ríe el Nacho. Quizás otros somos las orejas. Andere sind wir vielleicht Ohren. Quizás otros son los pies. Andere sind vielleicht Füße. Quizás otro es la nariz. Andere sind vielleicht Nasen. Quizás otros son las manos. Andere sind vielleicht Hände. Pero todos nos necesitamos. Aber wir brauchen uns alle. En el cuerpo de Cristo todos nos necesitamos. Im Körper von Jesus Christus Todos brauchen wir uns somos alles. necesarios, importantes para Dios. Alle sind wichtig und werden benötigt. Mira, hermano, si no fueras importante, valioso para Dios, Wenn du nicht wichtig und geschätzt wärst von Gott, no te hubiera rescatado ni salvado. dann hätte er dich nicht errettet. Te hubiera dejado tirado allá en una cantina. Dann hätte er dich da liegen gelassen. Te hubiera dejado allá tirada hablando chismes. Dann würdest du immer noch getratschen in der Te hubiera Welt. dejado con tus celos, con tus contiendas. Dann hätte er dich mit deiner Eifersucht allein gelassen. Pero Dios te ama tanto y me ama tanto que decidió morir en la cruz y salvarme. Aleluya. Aber der hat dich so sehr geliebt, dass er am Kreuz für dich gestorben ist. Porque el cuerpo del Señor es santo. Denn der Körper von Gott ist heilig. Sed santos porque yo soy santo, dice el Señor. Seid heilig, weil ich heilig bin, sagt der Herr. Y Dios quiere... Mira, nosotros no es que ya seamos santos y tenemos alitas. Alitas. Alitas, ¿no? Ach so, wir haben natürlich keine Flügel, auch wenn wir heilig sind, Pero estamos en un proceso de santificación. aber wir sind im Prozess der Heiligung. A todos nos falta. Uns allen fehlt etwas. Todos estamos en construcción. Wir sind alle noch im Bau. Por eso Él es la base Deshalb ist es wichtig, dass wir ein gutes Fundament haben y está construyendo el edificio. und dass wir darauf gut bauen. No puede haber un cuerpo sin cabeza. Es kann keinen Körper ohne Kopf geben. No puede haber una base sin un edificio. Es gibt kein Fundament, Fundament macht keinen Sinn ohne ein Gebäude drauf. No puede haber una esposa sin un novio. Es bringt nichts, die Braut zu haben, wenn es da keinen Bräutigam dazu gibt. Y la iglesia del Señor es la novia. Und die Gemeinde Gottes ist der Bräutigam. La iglesia del Señor es el edificio. Die Gemeinde Gottes ist das Gebäude. Debemos valorarlo. Wir müssen es wertschätzen. Cada uno, habíamos visto el domingo pasado, mirar cómo se va edificando. Wir hatten, wie letztes Sonntag wir gesehen haben, jeder muss sehen, dass wir wachsen, dass wir gut aufbauen. Pero Dios quiere que seamos un testimonio viviente. Aber der Herr möchte auch, dass wir ein lebendiges Zeugnis sind. Sin santidad nadie verá al Señor. Ohne Heiligkeit wird niemand den Herrn Dios sehen. quiere una iglesia pura y sin mancha. Und der Herr möchte eine Gemeinde, die sauber und ohne Flecken ist. Él viene por ti y por mí. Er kommt für dich und für mich. Mientras tanto debemos seguir santificándonos. Und währenddessen müssen wir weiter an unserer Debemos Heiligung de arbeiten. seguir buscando del Señor, Wir müssen den Herrn weiter suchen, pero unidos también. aber in Gemeinschaft. No como el llanero solitario, Nicht wie ein Individualist, sino juntos. sondern zusammen. Avancemos juntos. Lass uns vorangehen, aber zusammen. Tenemos una iglesia. Wir haben eine Gemeinde. Todos somos la iglesia. Wir sind alle zusammen die Gemeinde. Valorar nuestra iglesia. Unsere Gemeinde wertschätzen. El mundo y sus agentes demoníacos quizás nos quieren dañar, Die Welt und die Dämonen wollen uns vielleicht wehtun. pero cuando la iglesia está unida no hay diablo que pueda hacerlo. Aber wenn wir Gemeinschaft haben, dann kann der Teufel nicht gegen uns ausrichten. Valora a tu hermano. Wertschätze deinen Bruder, deine Schwester. Deja atrás todo orgullo, todo individualismo. Lass all Individualismus, allen Stolz zurück. Yo he escuchado que dicen, no, yo no voy, dice. Te invitan a una reunión a compartir como hermano. Die laden dich ein in die Gemeinde und sagen, nee, ich will nicht gehen.
Yo no necesito, dice. Ich brauche das nicht. Ahí va a estar Darío. Bah. Da wird Dario sein. Ahí va a estar el hermano John peor. Da wird noch der Bruder Jon noch sein. ¿Y te crees tú que sabes todo, que lo puedes todo? Du denkst, du kannst alles, du weißt alles, du brauchst nichts mehr. Y eso es orgullo, Und das ist Stolz. porque no valoras a lo que Dios te ha dado. Denn du schätzt nicht das Wert, was der Herr dir gegeben hat. Miguel, con todas tus virtudes y defectos, te amo, varón. Te amo. Miguel. Dile al que está a tu lado, te amo, hermano. Sag Te zu deinem amo. Nächsten, ich liebe dich mit all deinen Vorzügen und all deinen Defekten. Juntos para adorar, Zusammen, um anzubeten. juntos para servir, juntos para aprender. Zusammen, um zu dienen. Zusammen, um zu lernen. Vienen tiempos mejores, hermanos. Es kommen bessere Zeiten. Valora tu iglesia. Wertschätze deine Gemeinde. Tú eres el cuerpo de Cristo. Du bist der Körper von Christus. ¿No sabéis que somos templo del Espíritu Santo? Wisst ihr nicht, dass ihr Tempel des Heiligen Geistes seid? Hoy día quizás lo aprendiste o solo lo recordaste. Heute hast du es vielleicht gelernt oder auch nur erinnert bekommen. No podemos destruir al templo de Dios, Wir können den Tempel Gottes nicht zerstören, porque hay un juicio para aquello. denn es gibt ein Gericht für diejenigen, die das tun. Cuando la iglesia está unida hay bendición. Wenn die Gemeinde Gemeinschaft hat, dann gibt es Segnung. Hay un corito, ¿no?, que se canta también y dice, que los carbones que estén prendidos que no se vayan a apagar, que el espíritu de Nazareno ahí se va a derramar. Es gibt auch ein Lied, dass die Kohlen nicht ausgehen, dass der Heilige Geist runterkommt. Hermana Inge, ¿me escuchó o no? Sí, me dice, estoy palanqueando la alabanza. No te rías, David, pues, chica. Es decir amén. Pero dice, un carbón tú lo dejas solo ahí, se apaga. Ein Stück Kohle, was du da lässt, das geht schnell wieder aus. Pero cuando los carbones están juntos, Aber wenn die Kohlen zusammen sind, bien apretaditos, el fuego del Señor permanece. dann zünden sie sich gegeneinander an und das kommt Que das Feuer des así, Herrn. que así nos encuentre el Señor Jesús. Dass der Herr Jesus uns so finden möge. Como decía en el caso de Josafat, dice que todo el pueblo estaba alabando, bendiciendo el nombre del Señor. So wie diesem König Josaphat, wo das ganze Volk von Israel gemeinsam den Herrn gepriesen hat. Y los 3 ejércitos se volvieron locos y entre ellos se mataron. Und die 3 anderen Heere haben sich gegenseitig getötet. Porque Dios hace cosas maravillosas. Denn der Herr tut Wunder, Cuando el pueblo del Señor estaba juntos, wenn das Volk Gottes Gemeinschaft alabando hat, y bendiciendo el nombre del Señor. gemeinsam den Herrn preist. Y yo quiero compartir contigo algo que el Señor puso en mi corazón cuando estaba escribiendo el mensaje. Und der Herr hat etwas in mein Herz gelegt, als ich diese Predigt geschrieben habe. Para terminar en Joel. Vámonos a Joel. ¿Dónde estará Joel? Jetzt gehen wir zum Propheten Joel En el Antiguo Testamento para ayudarte. im Alten Testament, aber ziemlich weit hin. Ezequiel, Daniel, Oseas y ahí viene Joel. Nach Daniel, Hosea und danach nach Hosea kommt Joel. ¿Lo tenemos? ¿Lo encontraron? Gefunden? Porque yo no. No, aquí lo tengo. Joel, capítulo 2. Kapitel 2. Y alabado sea el nombre del Señor, hermanos. Der Name des Herrn sei gepriesen. Joel, capítulo 2. Joel 2. Mira, yo en el nombre del Señor, yo te pido que si no tienes ahí la palabra, te pongas al lado de alguien que tenga la palabra de Dios. Wenn du es noch nicht gefunden hast, dann guck bei deinem Nachbarn rein. Porque esta es una palabra en el nombre de Jesús para el pueblo de Dios. Denn das ist ein Wort für das Volk Gottes. Aleluya y bendito sea su nombre. Gesegnet sein El Name. Señor dice que derramó de su espíritu en cada uno de nosotros. Der Herr hat seinen Geist in jeden von uns gelegt. Joel capítulo 2, verso 28. Als Vers 28.
dice la palabra, y después de esto derramaré mi espíritu sobre toda carne y profetizarán vuestros hijos y vuestras hijas. Joel capítulo 2, verso 28. Es igual, drüber gehen. Das ist uno. Auf Deutsch ist es 3,1. Weiter sagt der Herr, es kommt die Zeit, da werde ich meinen Geist ausgießen über alle Menschen. Eure Männer und eure Frauen werden dann zu Propheten. Alte und Junge haben Träume und Visionen. Hermano, tú tienes el Espíritu de Dios. Bruder, Schwester, du hast den Geist Gottes. Tú eres salvado y redimido por la sangre del Cordero. Du bist errettet und freigekauft durch das Blut des Lammes. Porque el Espíritu de Dios mora en vosotros. Weil der Heilige Geist in dir lebt. Amén. Amen. Y nosotros somos el cuerpo de Cristo. Wir sind der Körper von Christus. Pero mira lo que dice la palabra de Dios y en el nombre de Jesús yo te lo leo. Joel capítulo 2, verso 19. Dice, y responderá Jehová y dirá, ¿a quién? ¿Y dirá a quién? Y dirá a su pueblo, he aquí, yo os envío pan, mosto y aceite, y seréis saciados de ellos, y nunca más os pondré en oprobio entre las naciones. Joel 2,19 ist das jetzt. Er antwortet ihnen, verlasst euch darauf. Ich gebe euch so viel Korn, Wein und Öl, dass ihr euch davon satt essen könnt. Ihr werdet den Völlern nicht zum Spott dienen, denn ich rette euch vor dem Feind und aus dem Norden. Querías una palabra, la necesitabas o la necesitaba y el Señor me la dio y hoy la comparto con el pueblo. Y tómala en el nombre del Señor. Nimm dieses Wort in den Namen des Herrn. Y responderá a Jehová, a su pueblo, a su iglesia, a su cuerpo, a su templo. Y he aquí yo os envío pan, mosto y aceite, y seréis saciados de ellos, y nunca más os pondré en oprobio entre las naciones. Aleluya, bendito sea el nombre del Señor. Que el Señor añada y siga añadiendo bendición a su bendita palabra. Vamos a ponernos de pie y Der vamos Herr a dar. segne sein Wort und der Herr wird uns also immer das geben, was wir brauchen.